Good morning, jotono Assam ni tini third day, chwng paikha motamoti chini Assam ni Hailakandi tour. So chwng 3 din, tini wngkha third day. So jara ani third day ni vlog nai tongnai chwng tabuk, tabuk still 11:30 bajwi tongo, chwng okhai tongo Assam ni simi koita o soinai Tripura o abo to saimaya. So chwng jotono twrwk twrwk khlai okhai tongo tei back khlai tongo tabuk 11:30. Tabuk chwng tini third day ni lam rwlaikha Assam ni lama o, tabuk o jaga o rail station, o rail station ya. Crossing. Rail crossing. Jamo kwchalaijak chwng. Badarpur. Badarpur, o jaga o. Oro nugwi mannai chwng tongo, bwswk kolok line. So, koi minute nangno aro to saimaya. Tini third day, yani ke Agartala back khlainani sal. Chwng already lama, on the way, lama rirokha. Koita baji? 12ta bajikha, tarpore Assam laiyokha. So, koita o soinai to saimaya. Aswk recharge rokbo kwrwi, recharge rokbo paijak. So, lama rogo recharge khlai ma nalainai. Okay, koita o soi nainai, just o jaga tabuk rail crossing ni bagwi ma bwthakha. Norokno bwswk phunukma karon Assam o phai phuru, aphuru to hor tongmani, hor ni bagwi hoitoba lama rok norokno phunuk manliya. So, tabuk to tini to salono kiphilnai asa khlaio. So, let's see, naigana, norokno phunuknai, naitong. Long journey ni pore chwng tabuk Assam ni hotel ni mung wngkha Ma Tripureshwari Hotel pho, Family Dhaba Restaurant. O jaga o bwthalaijak chanani bagwi tabuk hablaijak tabuk aswk. Chwng tabuk thanani lama o recharge khlaina bagwi mai chai tongo. Chini guruji ebo tongo, chini advocate sir. Chwng o jaga chalaina bagwi aswk laijak tabuk. Mai chalaina bagwi hotel ni mung Ma Tripureshwari pho, Ma Tripureshwari Hotel pho, Tripureshwari Hotel na maybe. So finally chwng chabai ha Tripureshwari Hotel ni, tabuk chwng haino hai lam rok phinai, lam rogwi chwng thanai direct Agartala to thangla, horo boro mai chanai, bini no chajak thai kok. Bo tabai sa rwnai, tabuk decision nai miya ho. So, just mai chai no khadrop, arai ha rowana rwnai bini o jaga ni. Okay, so, soi khe haino hai tei se kok sapinai. Ni HR ni nok, aro signboard thepajak. HR ni nok. Kukur hoite sabdan kintu bini nogo sui kwrwi. So, finally chwng salthamni pore. Oh, finally guys, phai sokpaiha ang nogo. Just entry khlaiha Tripura phai sokpaimani 3 din Assam tour. So o tour ni bisingo kwbangma ang swrwngmung rok manha, specially chini Assam hasteni Tripura rokno belai kheno khabai khubai hambai yapharnai, tamoni hinlai norokni so grand welcome, norokno aswk sono lamsokha gam khlai, ar bini gana gini o 3 din ni tour ang ni bagwi ano kaisa chance rwmani, opportunity rwmani bagwi, bishes khlai chini MLA mwchang Dhananjay Tripura no bo khabai khubai khulummung tai hambai yapharnai. Bini loge chini Tripura somajni youth rokni je songothon tongnai, aboni nini achukphang hwnwi mano, bai khe president chini advocate Navaratna Tripura, bini pore chini swrwngnai buthubni tangphang eba general secretary Somir Tripura, chini Tripura somajni bagwi samung tangnai, eba kheba TCB ni Central Committee ni member, chini Data Post, bini pore HR sir, abo hai kwbangma jara tongnai chini loge journey o norok jotono no khabai khubai hambai yapharnai. O 3 din journey, sweet memory, gana gini kwbangma swrwngthai rok manmani, o memory no chwng swrwngha o 3 din ni bisingo. So, ani protekta vlog ni last o ekta message rwjak tongo, o message no norok please kindly gam khlai khnadi, khnamani pore hwlai norok bujinai, protekta vlog ni last o je message no norok follow bo khlai mannai. So overall o 3 din ni vlog, part 1, part 2, part 3 khlai norok nuhana. So jotono belai khlai hambai, jara YouTube o nuknai channel no subscribe khlai di, jara Facebook o nuknai page no follow like khlai di. Jodi somoi manlai norok ba arai khlaino aro video rok swnamnai. Tata, bye bye.